dans ma salle de bain que la molette pour relever le bouchon déconne depuis je sais pas combien de temps. Ça fait ce bruit de bouchon qui n'arrive pas à sortir de son axe. Je dis putain, ça y est, je sais. Je vais faire un tuto sur l'incrémentation que fait une molette de coffre-fort sur braquage à l'italienne. J'ai utilisé le bruit d'un agenda avec du papier assez épais auquel on ajoute le bruit. J'ai refait absolument tout. Le mixage de la bande musicale. Les sons de room tone, c'est quand vous êtes dans une pièce et qu'il n'y a vraiment aucun bruit, et ben en fait il n'y a pas vraiment aucun bruit, c'est qu'il y a toujours une ambiance, il y a une climatisation. J'ai utilisé un Audio-Technica 897 qui ressemble à ceci.